Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa sullina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala wal fil Qur'anil Aziz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum wa akhirul ayat. Wa qala aidan Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Sininna tomato wa malabi sila suraku jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, syukuru ki mapuji tandigangka lori sisi araji aku wasangan nafung Allah ta'ala. Nasabat tentu ilalan na Yesuwiwi tidak terasa kita memasuki bulan Rajab. Iwarengi awatangang adisi ngawatun na kesempatan atau fadang kahadir. Maka dari gaga akata nasaba iri di rupa tawi ataki kriyolo na tufungan na ta'ala. Iya ko ipahangi wi aliwi makadah ataki kriyolo na puwangi berarti mustiki masopah. Ijama yina sorangi huwangi ininiri ditujun na yina pisang kenegi. Maka atinulukar itujun na yipagkasuyatay. Atinulukar itujun na ibadai de gagayak katay nasaba asisumpungeta ditujun na ibadah pagkasuyangi maka capat na de gaga nawalagang ifungalatala ripalawangan na de cingis sangadin na pawala suruka. Maka atinulukar itujun na atamatapan na fungalatala pukang ke itlai ibadah terutama itujun na ibadah pagkasuyas sumpajangi. Maka di gaga pawala idi atau matapay resumundin na fungal na ta'ala ditujun na pawala na sabak di cimbatuwa tiga yiro di cimbatuway tiga yiro di cimmatanre di gaga sangalin na pawala suruga tomatoma labing kahadir. Jadi maka di guru tajamu mubosak-bosambu atinulu ko masumpa tinulu ko makaswiyang na sabak pagkaswiyan na ateriolo na huwangi. Nasabatan kita ini mengabdi kepada Allah illa liya'budun semata-mata mengabdi beribadah maka suya nasabaati nulukan namananungan maka capat na yebidai degaga sengalin na pawala suruga tomatama labi hadir. Maka syukuru kimaraja iwaringnya watangang adisinga watun na kesempatan maiga sajisaliti saniwa iriti batu alasan nama dagaraga melu patatungi wipagkaswiyang tapi nekia ritujun alasan na tumatama labi hati. Angkatau iware watu batu tapi nekia desi gaga kesempatan na patatungi italai pagkaswiyang. Angkatau tau iware kesempatan tapi desi gaga watuna maka salah satu yang kita syukuri adalah kesehatan tak tumatama labi hadir. Apa namo jitu mage kan orang parangi yekoto malasa dia juga kenyamang. Makanya syukru ki mapuji tandigang kari sisi ara jangan nahuwangi nasaba iwaremai wattu adi singenge agalekenge untuk senantiasa makaswiyar yorona fung Allah subhanahu wa ta'ala.
salawat na niya papasalamat masuk ifongololori alimalabina Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi iya simatajalokang iasalamakan akatuwo nga wanuwadino akatuwo nga wanuwa akhirat atong fadagkamana na sabak pagkasiwiyang na sabak rituyun na sunat na Nabi sallallahu alaihi wasallam na to fadagkamana mua na to padang makali dari salang kabitaray na riyatu puri awala gading ito na kiyasin na pipangulawang makadadi gagayak katay yakotomelo salamat tuori libut na yawan walinoy nomoro di tasappa iriyoran na huwangi. Yang kedua syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinin na tumatong malabi jamaah yang dimuliakan Allah 12 ulang na pancaji huwangi ilalan na sitongi mapamuli muharras sapar letu syawal sulkaida sulhijjah di antara 12 bulan engka apa ulang mancaji wi haram. Iya na tung makadai nabita makadai urut tafanditi bahkan Allah mengatakan di dalam Al-Quran minha arba'atung hurum di antaranya ada 4 bulan yang haram ya sengi ulah haram ulam malabi magini yakadai ulam malabi na sabab fungan latala muliakan i apai ulang ite gayro sulkaida sulhijjah muharram rajab. Nah iya ular raja buat tomoto malak yang kia hadir syahrullah ulan nafungana ta'ala. Makanya makarena bintang syahrul rajab syahrullah syahrul syakbang syahadi syahrul ramadan syahrul ummati. Yaitu ular raja buat ulan nafungan ta'ala. Makanya sebenarnya dianjurkan para ulama hikmah maka dia kotami sitongan na ular raja perbanyak istighfarmu di hadapan Allah. Apa iro istighfar termasuk suci kangi hati lahiriata. Ia kotami Sya'ban itu dianjurkan perbanyak salawat kepada Nabi. Itami ramalan perbanyak membaca Al-Quran kiraatul Quran. Ia matona la akalirapang pandritai maka dia ko ular raja basitungan na tu ulam matanang. Ia ko ular Sya'ban ulam mapupu. Ia ko ular ramalan dupewi asli na anu ditujun na anu pura itanang. Makanya nasabak rilalan na ular raja kita perbanyak istighfar. Apa itu istighfar nomor sidi pacingi wiadi lahirangi. Yang kedua istighfar itu adalah tanda makadang kaki milau adam periolo na fungala ta'ala. Ia ku isuci kangiati lahirangi watakalewi na ang kaki mutamewi ular ramalang pasti telu ilolo ngari tuju na idi atau matepat. Agayro telu nomor di baraka. Yang kedua pamasi, yang ketiga adam pegang. Makanya makarai pandite syahrul awalum mubarak ulam baraka syahrul warahmah ulam pamase syahrul maghfirah ulang adam pengamage nasaba isuci kangiati ilalan na ular raja ba minlau adam pengiriulo na pungan latala ilalan na ular raja ba Etamaini ular ramalan maka lolongang ibarat ka pamasiak dampengan maka dupai Allah perange maka dek gaga set di paredika batua matandri ditujuna atau matapar yolona buangi sengadina minal aitin wal faitin kembali suci dari dona dan dosa. Jadi kada guru takali rafaganna ya ko ular raja ba ulam matana gitu. Ulah Sya'ban ulah mapupu ulah ramala dupewi asli na anu hurai itana tomo-tomalak yang ki hadir. Makanya ilalan na yang ulah raja buat tomo-tomalak di jamaah yang dimuliakan Allah. Maka dari Nabi tak perbanyak doamu ketika engkau mendapati 2 bulan na isampaikan ilalan na ulah ramala. Apa di jini itu sabaja na sangadi aja kamahaya sangaliwi madisi tapi tamir malan atau malasa aja akamaya sangaliwi angka kesempatan tapi di si gaga waktu mapuasangi ular ramalan
Makanya Nabi tak, ketika engkau mendapati 2 bulan Rajab Sya'ban, illa doaku memagi-magi engkau sampai di bulan Ramadan. Tapi dia dari saja itu ya sengi sungat tomato malabi yang kia hadir. Mako cina elok dupe ular ramalan. Tapi ne kia otomatis sebelum tama ular ramalan. Mako abati dupe ular ramalan. Tomelo mapuasa siulang etana ilalan na ular ramalan. Tapi malasa na desi na mapuasa tomato malabi yang kia hadir. Makanya Rasulullah mengatakan angkat kedua tanganmu minta. Ilau ko je. Apa atako? Tanyaki pandrita, tanyaki wali, tanyaki suruh illau ko pala 2 wali 5mu dek gagamu baca Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadan. Yang kedua, PGW istighfar. Istighfar kami nama punco astagfirullah. Tapi ada istighfar dalam bentuk doa, termasuk tu pak dengan Nabi Adam. Rabbana zolamna anfusana wa illan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Termasuk itu situngan itu istighfar. Pak dengan Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Termasuk itu istighfar. Tapi ia itu makanya sayyidul istighfar. Ia tu makanya ia pular raja. Tapi angka amalan nampak buruangi guru tak. Maka dia kota mi ular raja si boleh-boleh natabace ba'da maghribi si bawa ba'da subuh. Maka itu kanja ia napura ki masumpanya maghribi tabaci ke 70, pura ki masumpanya subuh tabaci ke 70. Maka dia ande guru tak ia nangka to napan nanungangi ilalan na ular raja na sabak satu amalan maka hara watakali na tamilalan na rakat calana fungala ta'ala ya sengi watakali capak gemak latu ya wana pelak gajiwe. Agai baca Rabbi kafirli warhamni wa tub alayya. Apa Nabi tahalagi ikapitu pulo beristighfar sesuatu apalagi ya kini matona atana ummaki. Jadi makanya pakalabi ilalan na ya ular raja bato-mato malabi ya hadir perbanyak amalan sebelum kita mendapati ilalan na ulang ramalan. Yang kedua, ia ular raja makna yang kadai syahrullah selesai di peristiwa marajat tacata ilalan na akurangi ilalan na ular raja peristiwa Isra Miraj na Nabi tak. Magi Nabi tak di Isra Mi'raj pada saat itu ilalan na ular raja na sabak 2 nomor sindi. Ia Nabi tawatwiro pak buk masari nyawana. Nasabak toripojin na lisuri pamasina fungala ta'ala. Makanya naratuna 20 di Masehi makadaki amul husni. Yasenya amul husni tahun duka cita. Magai masare nyawana atina Nabi tak 2 toripojin na yiruwatwiru lisuri pamasina fungala ta'ala. Amurena itala Abu Thalib. Na yiro Abu Thalib nomoro sidi palapi aruna Nabi tak. Itu Abu Thalib disagari di kota Arab. Dega warani gangguin Nabi ketika Abu Thalib masih hidup. Nah ya Nabi ya nangka masalah, nah ya nangka susah na persoalan na pasti sandar kepada Abu Thalib. Tapi nasabak meluli suri pamasina Abu Thalib angke Nabi tak bimbingi patuji baca syahadat. Tapi angkate Abu Jahal pangaruhi sila surna. Maka dia Abu Talib agaji milo kwa kata baca itu anu nabawai Muhammad na angkat tu nasariolo panariolo nabawai itu matotta. Jadi ya sitongan na Abu Talib toma-toma lebih yang hadir ada kemauan ketika di ujung kematiannya melo masyahada. Napa neset maka dia nabawa Muhammad inaro agama tongang. Tapi angkatoi Abu Lahab pangerwiwi sila surna nama te Abu Lahab Abu Thalib tanpa bersyahadat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya malah terpukul atinna Nabi tak apa amurena selama ini bantui bimbingi patuji ina angka masalah persoalan mati kapre riuluna fungalatan atau motomala biiki hadir.
Jadi naruna sabari malada masara nyawana na bitta. Talumpula mati na mure na mati si baine na tomato malabi yang hadir. Makanya itu Nabi tak ketika Allah menguji nabinya itu di Isra Mi'rajkan. Jadi ia komelu purai wisara ini nawana pungan ta'ala nabi na itu di Isra Mi'rajkan. Ya bukan ini tanyaki nabi. Ya konakan ne susah nakan ne masalah nakan ne pacoba pesan ko je. Apa iya ko to mapesan rimo malam ma itu anu iku ya konakan ne pacoba. Ia ko to maparewa mori pungan ta'ala namo maga batuana masalah apa. Namo maga tandre na penguji ya ko to sakbara mo na to mapesanre maka pasti malamba itu anu masalai iolai to mato malabi yang ki hadir makanya ia ko ata matapaki apesanre patewe mapesanre to sakbara pa iya to kuncin nakare guru te ko to sakbara mua sakbara na sabak perintah sakbara na sabak laraga sakbara na sabak musibah capak na sabara idiga gasenganin na dijing. Ina tugan lona papangayana toriuloy ini nawa musabara musti mululu ngadicik. Jadi yanang kato nakan ni paco bapak nakan naki musibah na to sakbara mo to mapisante apa imri di wadingi bukan kaate pak tanyaki suruh tanyaki pandita tanyaki wati. Tapi Nabi tak nakan ne pacoba, nakan ne susah diuji oleh Allah. Maka batena pungalatala burai wisara ini nawana nabina itu di Isra Mi'rajkan tomo-tomo lebih yang Yang kedua, pas sabaran na Nabi tak ipamiraja tomo-tomo lebih yang kihadi ia mematun nak kate tarime pakasuyes sumpajang. Nah ira sumpajang itu pakak kasak. Iro ya senge pakak kasa ala komunikasi antara seorang hamba dengan Tuhannya. Jadi ya kotomelo komunikasi si wabung Allah Ta'ala kometuri tujuh na itala sumpajang itu motomala lebih hadir. Nah iro sumpajang ina tarima na bita dari 50 malau lisu tu kurangi mancaji 5 waktu. Maga nah kira-kira ya ku 50 waktu sesuai wanita jama. Tete kare. Maga na kira-kira 50 waktu manca jiwaji suwani tajama maraji na mawata tomo-tomo lebih yang hadir. Tapi ia ko ada hikmah na curita pandrita maka daya itu situngan na pakasuya 50 sumpah yang itu sebenarnya tidak dikurangi. Ini kurangi ya ko pang ipahata maka dai palili sa nabi 50 mancaji 45 mancaji 40 na mancaji 5 waktu na jama makokwe kare guru tadi aja dai kuranginya tu 50 matos hitungan na tu waktu tajama ya na tu nakada guru tal magfurla iro 50 waktu 5 waktu mancaji wajib na mananungang 45 waktu mancaji sunnah. Makanya ya sumpah jawaji loro asara magharibi isa subuh wajib tajama ya ko to baliga mua ya ko de tajama pasti de gagalala maka de itu kapan meriga pasti madosai apa namangay apa na baliga ni ya ko na baliga tindakan ne kewajiban masumpa 5 waktu sunni na yero 45 waktu sunnah. Apa iko sumpah aja sunnah melo ipasipuluh jumlahnya 40 tu 5 waktu yang mana iko tiaki mata buat tarekin di sumpah aja sunnah rawati muakkad gairul muakkad ba'diyah qabliyah sumpah aja sunnah hajat tahajud duha taubah mutlak kade guru tayya komele reke 40 tu 5 waktu yang mana berarti pada moi 50 waktu jama 5 waktu mancaji wajib 45 waktu mancaji sunnah. Tapi kata pandita maka deje na 50 waktu 50 memang torakan na natarima na minta 10 piturakan na mancaji wajib 30 talurakan na mancaji sikri isaliwan datu sumpah jata titigari loro tak siagarakan kak mana sepa asara aparakan narua magharibi talurakan 10 siddi isaparakan na 10 5 subuh dorakan 10 pitu wajib suwani tajaman tapi yero 30 talurakan na mancaji sikri isaliwan na tu sumpah jange makanya iya pasitungan na suku tu sumpah jange
walaupun yang namanya sholat mapamula takabari latu beresalam, tapi makarai pandite ia pana suku ibadah sumpajan nate min lodon na pangole pak dongan namun disumpajan na dibarengi dengan berzikir kepada Allah. Makanya ketika engkau setelah salam maka dianjurkan berzikir ibadah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Jadi 10 pitu tambah 33 jumlahnya 50 yamana. Pak kato je to yena pura masung pajak beresal samana ji angka buka topo panana supoli ko masigi. Dena ji agan ilo doang. Kade guru tay ilo doang mo ko je nakon itu sitongan na tumustaja pak dongat tayo ko pura ki masigi na to milo doang. Limon din na to sumpajangi apa magi pasuku-suku asan na ibadata. Makanya malahiran isaliwan na sumpajangi 30 rakaat na makanya law sikri asan na tomato malabi yang hadir. Sinin na tomato malabi jamaah yang dimuliakan Allah. Maka ditujun na ibadah sumpajangi tajiri ta peliharai. Apa dina jika pagagato dina sumpajani. Kamu apa pagagato dina sumpajang? Engkau mumpah tapi ibilalau tungka mani. Naya je mako kenaliwa ni je nyaman na palagi kekatona HP laba na boleh ni buka YouTube na to sila surat te paharu dingin ang kamana ni je tuje mendre. Ya pote riolo je na maraji memang kasisa mita siminggu mita televisi itu sekadang kadawa. Naya mako ki buka na HP na ya tona. Ibu kana YouTube yoki cara mabugis kamana itu menre palagi tau ki stasiun menre mana nih itu cara mana batongan nama longo ni makoki runtuh pak disengang ngewe ina tu nakara guru tai palihara je sumpah jamu je gewi marati ya kode gaga sumpah jana to bate mangai ibadah pamulang iparesa ye otomatik kometir itu na tu sumpah jata. Imon ripi ibadah lengi sumpajang jului paresa yang makanya sumpajang na musti makanja mato yang malah ibadah lengi tapi panna masalah sumpajangi macuti masalah ibadah lengi to mo malah biang ki hadir angka to baru-baru mo yang pudangai maka da ustaz namo jika pak dito masumpaji ko makanja mo si banta ada koi ganna sedih pandri tadi pagaga pandri tapalaba itu warikanai tanggalnya takut tutup kan. Namu jika pak itu masuk aja ya ku makanjak mu sifat tada koi. Namu mangga kanjak na sifat mu ya ku de masuk jal dari kosan nah. Maka nang katau namu makanjak pasti dekan makanjak puasa nah makanjak asi sumpungan na masih pak malaikat kedona bitapede na sumpah jam marading. Na tu nakada guru tako sengkang. Ia ko angka tau hepak na sengalina. Ia ko angka tau jago na sengalina lete ko yese na dong otie tuda yese na wai ia ko de na sumpanya aja macin dolai. Namo maga jago na tau namo maga hepak na ia kwirite pak kita mata samanang kapak disengan na ia de na tamak kalengi tapi ia ko de na sumpanya aja macin dolai magai apa na pak disengasi tatu na pundai. Apa magai? Maka de guru tak deje na salah sitongan tu tapi liwa pakanja na ya ko pasumpajang ahli pasti dekat daripada masih dekat na de na sumpajang titai liwa kanja na ya ko pasumpajang na ahli puasa daripada ma puasa na de na sumpajang apa itu ibadat pasti dekai ahak jingangi umrai puasa sitongan na tunolo. Tapi ia pananlaw si dia tu pakasuya ngayon ko ang kasumpayang. Makanya nolo tambah nolo tetap matoy nolo. Asera kali nolo tetap matoy nolo. Nolo kali asera tetap matoy nolo. Makuro di. Tapi ako si ditambah nolo agasan na. 10. Si ditambah 2 nolo siya agasan na. 100. Si ditambah 3 nolo siya agasan na. Jadi sisa po. Jadi ya kau kata makanja pasidakana, makanja puasana, makanja ibadana, makanja asisupungan na ya kore na sumpah yang ay marati.
Sinin na tumatamala bi jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi biasa maka di pandite. Kenro memang ji marak ji sengi sumpah aja. Tanya tu je ko pangkau kena. Tanya tu ko baca-baca na. Tapi okoi mati nulu nama nandungan na. Okon itu ili warak jinda. Paragi ko jama-jama meli turusi jama-jama lino de gaga pajana irat di pagaha. Silak dak ki pasi coco waktu ye ko to melo makasuya. Ija melo roe de sini jama syara. Jama magharibi di sini jama syak. Yang mana mapasi jama ki subuh. Ada ku dia aja mapasi jama mapasi jemu mo. Kamana atau kutu na tongan ye. Tita ye to mata malak bi yang ki hadir. Tapi makadai pandita ia komeki pasti diwi sumpah jangi mancaji kebutuhan nikmati di sumpah jata. Nikmati wi sumpah jang aja na asal mas sumpah jangi aja na asal selesai wi kewajibatan. Ia tu pandita ia apa namanya menasedi ia kumatangangi mas sumpah jang. Ia boy di ia apa namanya mau ia kotopure mas sumpah jang. Makanya ye pandite marola-rola sa di papena dina ye kode na tama waktu sumpah ya boy di mas sumpah si tawe. Pak kato aja tu tawe sila warna pura mas sumpah loro nang kalingi mengajar dino masiga sadar asarasi. Magaribis ya majami na makalawi mas sumpah si tawe. Berarti dia nikmati bi sumpah na. Pak mega memato tu to ye deji na sadar na kadawi sila lota je sa di pura tama loro asarasi. Ada kue jawaban nabi masuk banyak kemana tu timak dari kemat terus. Tita magi ini mati mematu itu sumpah jangi. Ye ko ini mati sumpah jangi namanya mau mematu. Mak pamule takak barik latu biresal lati tulimanya mau papinadi. Tete gari pangulut tasyedina Ali Pak Bu. Okori tengah na perangi. Ipana tu na popan na tembus. Setelah perang Meri cabu iro anak panai. Ia kata ni lagi liwak padi na mangitu na sabat tembus memang tu anak panai itu na popatna. Tapi ketika dia melaksanakan ibadah solat takabare Allahu Akbar. Icabu anak panai samana de na rasakan ipadi na magi batuanya mana sumpah na ia padi na watakkalina. Batunya mana sumpah jana nanya padina watakalina sampai ketika dicabu anak panah di kutubuna dena rasakan ipadina landro alena magi batu ngopi mana nanya padina toma-toma nabi yang hadir makoto niro ya ko ini mati nyaman na sumpah jana makanya ya ko toma sumpah jana maka de guru tapandite ye ko de toje na batal sumpah jamu de nang kamu tu maknin manmu api sawangam musinam panabi selesai ilolongannya pala sumpah jang tapi ye ko meki nikmati wis sumpah jang italuh aja na saleki di tomatangan nama sumpah jang nomor sidi piliana sumpah jata yang kedua kauliana sumpah jange yang ketiga kolbiana sumpah jange. Makanya situngan na tu kanjak na ye kokoki masigi masumpah jadi nang kato tak kalupa makanja mi matu iro paring rapak kami matu tik bala na masumpah jadi jis kada siakan iro rakawana nange apa magi di na pasumpah jangi paring ranak makanya kanja na kokoki masigi masumpah jang pak kato to makadai nang moji kapa ko mi boleh cocok ni tapi hai tatak ko tak kalupa na bate na ye to sitangi pakolonto-lonto ki baka masumpah jeng itu nalupera kan kada siakan na lebih biga kurangi ha tapi ya kok masih nang kimangi patuju napaki makanja mematuja sa di peringerangi ya kok masih masumpahnya pak katonya tu na masumpah jeng ningeramano di no di ngerang pak kami matoto jadi mematuaran rencana ya kok masumpah jangi ada koi ya natuyasan na pasumpah jawa takalena di na pasumpah jang iperingerang makanya teluh nomor sidi baca-baca na sumpah jangi berarti itu kau dia yang kedua pilihan sumpah jangi pangkaukeng makanya tator ruku sujud tudang biasa maka dipahana torilo alipu tato haruku misuju dalat tudang bacana ahmak yang mato tu sumpah jangi apa inarona sabari nabi di Isra Mi'raj kan terimi pakasih sumpahnya
kolbiyah paringerang. Jadi pasti dia terluih baca-baca pangkau ke paringerang. Apa yang angkat to nama sumpah jana baca-baca minapake sikri miasan na itu. Ya kong katong masumpah ja paringeran na minapake tapakaru miasan na. Ya kong katong masumpah jana pangkau kami napake garak bada miasan na. Apa mega tu je tu aslepura ya dan najolo cinampa mutaje nggak taruh kama sumpah je cinampa ada kuha cinampa tu nggak mau hatu balik di na nikmati wisumpah janna makanya paringerak baca-baca pangkau kan masih diilalan na yaitu sumpah jangi maka pasti kita akan khusyuk ketika kita beribadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Terakhir tomo-tomo lebih yang hadir ia tu sumpah jangi pak biri jemaah ketika dia mampu memelihara ibadah solatnya capa amatigan na ia tu dia kana tak lupa. Majamilo na makana ia kong kapas sumpah ja ia komilo imati lo kiti mak dapi mui ti mancaji pelajaran riwatak kadipu. Ya na milo mati maricak batu matan na dia kana lesi peringeran na itu pas sumpah ja komilo depu. Marako timun nah mapusa widin na linrona minri saman na babi tujun na arona yesi na posina na pamakita lawyasi yaitu mata bulun na komiloy lempu magay iya kue cabut nyawai ternyata itu ia nasu nyawai yulo na rupai na sidin na to matapa ketika dicabut nyawanya oku yulo na rupan na masu nyawana to matamala piye hadir pak kami mato komiloy mati pusa me maye mega to ye na milo mati pusah eje isangi pak dimundingan nama kadan iga itu tapi kami matoto ko milo mati wene ka kemana haji kanjak makanya mi mati paringerange apa mange masjid dini syahada na apa ri tujuanna yero ibadah sumpah janji apa inti segala ibadah oke syahada hakikat na syahada na sebab sumpah jang pangkau kan na syahada na sebab sumpah jang makanya syahada sumpah jadi nawan dingi pasarang ina tu nakada pandite dua temalai setalu temasarang ya sengi dua temalai syahada sumpah jang ya sengi telu temasyarat tepa tiga yero ina tu nakada guru tak warekada atau keng ati pangkau keng makanya ya na angka tau tu mas sumpah jana na syahada ilalan na sumpah jana batal itu sumpah jana makanya kaya jero sumpah jangi kalima mi tentongi na sabata kabare pakasingi baca na Fatihah apa itu Fatihah ruku yang kedua syahada salawat ilal na tahayyat pamula pacampura tutu na sabak beres selesai na ya tulus hitungan na tu syahada itu motomala yang kihadi ya nang katomelo lampu na puada mo syahada dah halal dan na jamina tamo suruga yaitu mari apa sitongan na ya ko hakika itu syahada tanda-tanda ada pada diri kita tiga yer nomor sidi itu jadi lima tak kalima yang mana indo lima pajan lo datu lima onron nama cicingi anak kelima agala pelanna ali pulaman nasadohah betongan na Allah garisi pala limai tania makada ya selengiri tinakadai tanda-tanda toso gimatu ya baca yaitu garisi pala lima ta angka ara garisi pala na lima atau angka ara 10 rua garisi pala la lima abio ta arwa plo na siti ya ko arwa plo na siti tambah 10 rua jumlah na siraplo na sira asan na kuwangi ilalan na kurangi kalipu siratu na saba Allahu anak ketika lahir sebelum palega tai tendo cilina itu berlepaskan Allah ya nang kana anak na bunga jaji na de panabalega de panis sajade cenge tendo cilina itu berlepaskan Allah pak bu makanya ya sengi anak wali ya naro anak de pagaga atas salah anak mati anak wali to sana ya potensi saya sengi anak wali ya kak bora bocok-bocok bocok-bocok liwa bicuk na sakadapit ko batiwi paki matin roh ipatuju luwe pita jewe pake juga pita luwe kada guru ta ina tu ya sangana awali anak dia gaga atas salan dosa atau motom lebih yang hati yang ketiga hati ketika dibelah ternyata di tengah hati engkau memetui asan nafung Allah Ta'ala atau motom lebih yang hati sinin atau motom lebih jemaah yang dimuliakan Allah
maka tentu ritujun na yewe ibadat atau mata malapi yang kihat iko ya sengeliwe atau mata pasopay tapahangi maka da itu di rupa tawe ata kiriulo no fungalatala yesenge ata masompa jama ye na surangi puangi ini diri ritujun na ye na pesangkangangi terutama ritujun na ibadah sumpajangi yoko makanya sumpajangi palihari bere jamaah itu mata malapi yang kihat aga jancingan na guru tafandite maka ada de gaga pasumpaja kasiasi na mati de gaga pak berejama masusah na mati kenapa karena Allah sendiri yang menolong hambanya yang beriman di hadapannya tomoto malapi yang hadir jadi mumpung iwaring watang ngadisinga waktu na kesempatan pakai guna ya waktu kesempatannya masumpar yolono kung alatala aja nabaja na sangadi napaki mailo masasakali malasaki napai mainga kare guru tadeje mo mainga chau mo sanay yetu pak mega toto iya paje na mainga ya kumanasay tapi wading nyaji na sabalasad na iwaringi hidayah da sehingga mapariwar yolono kung alatala makada atami mga tujuak tuh masopa apa akatungan ta okometuri palawangan na wattu sumpah jangi sini na tomoto malapi yang hadir saya kira inilah yang saya sempat sampaikan memagi-magi mencaji wiak kata jangan ripalawangan ta nayari sijak guruam maraja ilalan na ular raja ba idupawi ular raja ba ular syabang tamaki ular ramalang iwaringi adisingang awatang waktu kesempatan perbanyak ibadah di hadapan Allah maka dia kagak pawalat na idi atang matepai sengadin na dece batu adice matande pawalat suruga pammasina fungal ta'ala akhir kalam wallahul muafiq ila aqwamit thoriq nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.